Halo Kuy, bersama lagi Mas Kuy dan tukang nyuci motor tentunya. Udah boncos, makanya cuci motor. Karena nyamber. Sama Mas Gondrong juga Kuy. Airnya baru naik Kuy, tapi bening, alamak. Kita mencari hampili Kuy, seperti biasa kalau air banjir. Yang dicari cuman hampili aja. Karena selain hampili itu ikannya tenggelam. Cuman hampili yang ngambang Mas. Cuman belum ada ledakan-ledakan babon. Kita pilek bung, minum Osgabon. Anjir. Nah, ikan-ikan kecil kabur tadi. Mana ya? Ada yang ngejar. Rupanya di sini dia. Namanya pakai mino kapal selam ini. Yang di sini lumayan, Dek. Hah? Yang di sini lumayan. Baru tuh dia nyamberin terus buat cari makan apa memang dia seneng bulu? Makan lah. Ini ada yang gede depan sini, anak monyet. Ngapain? Baru monyet emang. Kawan ya, ayo. Gak jadi nyamber dia, ayo. Ah, ini tadi pelepah ini yang matain. Ah, Kalau misalkan minum nyangkut, jangan keseringan tarik lurus pantai selar ya. Aku udah pengalaman kayak gitu, minumnya nabrak kan patah. aku pakai spon kok.
Mentok.